Seguimos haciendo oraciones de la clase 4. También lo haremos en dos clases. 39. Aipapa, contar. 40. Aipe'a, quitar. 41. Aipichãi, le pinché. 42. Aiporu, usar. 43. Aipuruka, presté. 44. Aipota, quiero. 45. Aipytyvõ, ayudar. 46. Aisu'u, le mordí. Ahora vamos a empezar a hacer oraciones. Che aipapa mbovýpa rereko. Che aipapa mbovýpa rereko. Yo voy a contar cuántos tienes. 40. Che aipe'a mokõi vaka pipopo. Che aipe'a mokõi vaka pipopo. Yo saqué dos pelotas. Che aipe'a, yo saqué. Mokõi vaka pipopo, dos pelotas. 41. Che aipichãi che sýpe. Che aipichãi che sýpe. Yo le pinché a mi mamá. Che aipichãi, yo le pinché. Che sýpe, a mi mamá. 42. Che aiporu ku'imbe akaru hag̃ua. Che aipuru ku'imbe akaru hag̃ua. Yo uso la cuchara para almorzar o comer. Che aipuru, yo uso. Ku'imbe, la cuchara. Akaru hag̃ua, para almorzar o para comer. 42. Che aipuruka ndéve che ao. Che aipuruka ndéve che ao. Yo te presté a vos mi ropa. Che aipuruka, yo te presté. Ndéve, a vos, che ao, mi ropa. 44. Che aipota peteĩ kambuchi. Che aipota peteĩ kambuchi. Yo quiero un cántaro. Che aipota, yo quiero, peteĩ kambuchi, un cántaro. 45. Che sy oho oipytyvõ nde túape. Che sy oho oipytyvõ nde túape. Mi mamá se fue a ayudar a tu papá. Che sy, mi mamá, oho oipytyvõ, se fue a ayudar, nde túape, a tu papá. 46. Che aisu'u peteĩ takuare'ẽ. Che aisu'u peteĩ takuare'ẽ. Yo muerdo una caña dulce. Che aisu'u, yo muerdo. Peteĩ, una. Caña dulce, takuare'ẽ. Peteĩ takuare'ẽ, una caña dulce. Espero que esta ayuda les sea beneficiosa y útil para dominar tu pronunciación. Les deseo mucho éxito en su aprendizaje. Les invito a seguirme también en mi página de YouTube, en donde voy a seguir alzando más palabras y más oraciones y mucho más contenido para ayudarte a mejorar en el idioma guaraní. Aguyje ndéve g̃uarã.